Чӑваш наци музейӗнче чӑвашсен 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхӗсемпе пуҫ хатӗрсене пуҫтарса кӑҫал «Кӗмӗл кӗлет» курав уҫӑлчӗ. Халӗ вара куракансене ҫак эрешсен пуххин пӗр пайне пӗрле илсе кайма сӗнеҫҫӗ. Кунта музейри экспонатсен каталогне пахаларӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсем чӑваш халӑхӗшӗн йывӑр тапхӑр пулнӑ. Граждан вӑрҫи хыҫҫӑн экономика хавшанӑ, унтан типӗ тӑнине пула выҫлӑх пуҫланнӑ. Хресченсем ламран лама пуҫтарса пынӑ пурлӑхне те сутма пуҫланӑ. Истори докуменчӗ тӑрӑх, кӗмӗл капӑрлӑхсене апатпа улӑштарма Америкӑпа Британирен те килнӗ иккен. 20-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ тӗп чӑваш музейӗн пӗрремӗш экспоначӗсен йышӗнче те кӗмӗл япаласем сахал мар пулнӑ. Паянхи кунчченех музей ӗҫченӗсем вӗсене пухса пынӑ. Анчах кӑҫал пӗрремӗш хут вӗсене пӗр экспозицие пухса курав йӗркеленӗ. Унтан ӑна пӗтӗмлетсе чӑвашсен 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи кӗмӗл капӑрлӑхӗпе пуҫ хатӗрӗсем каталог та пичетленсе тухрӗ. Ку кӗнекене эпир тӑрӑшса кӑлартӑмӑр, хитре пултӑр терӗмӗр, мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗн капӑрлӑхӗ ҫак кӗнекене вӑл тивӗҫлӗ. Кӗнекинче эпир ӑҫтан тупӑннӑ япаласем, хӑш тӗлтрен илсе килнӗ япаласем, ҫавӑн ҫинчен веҫ каласа паратпӑр. Кӗнеке тата курав авторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, авалхи тухьясемпе шӳлкемесене тӗпчемелли татах та чылай. Акӑ курава хатӗрленнӗ май та музей ӗҫченӗсемшӗн кӗтменлӗхсем чылай пулнӑ. Каталогпа ӗҫленӗ чухне, сӑмахран, питӗ интереслӗ хӳреллӗ тухьясем тупрӑм. Вӗсем пирӗн фондра 3 япала упранаҫҫӗ. Ытти фондсенче эп урӑх музейра та ӗҫлесе курнӑ, унашкал пуҫ хатӗрӗ эпӗ курман. Хӑш-пӗр ҫынсем ҫавнашкал хӳреллӗ тухьясене качча каяйман хӗрсем тӑхӑннӑ тесе калаҫҫӗ. Анчах та, паллах, ытти ҫӑлкуҫсене шырас пулать ҫак тупнӑ теорие ӗнентерме. Малалла эпир ӗҫлетпӗр. Малтанах кӗмӗл экспонатсен электронлӑ каталогне ҫеҫ тума палӑртнӑ. Кӗнекене кӗске вӑхӑтра калӑпласа кӑларма тивнӗ пулин те вӑл пахалӑхлӑ пулса тухнӑ, палӑртрӗҫ презентацие пухӑннисем. Капӑрлӑхсене ушкӑнӑн-ушкӑнӑн пайланӑ. Пуҫ хатӗрсем, мӑй капӑрлӑхӗсем, алӑ капӑрлӑхӗсем – пурӗ 8 пай. Кашни капӑрлӑха уйрӑммӑн ӳкернӗ. Историллӗ сӑнӳкерчӗксем те пур. Текста чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ. Хальлӗхе вӑл 500 экземплярпа ҫеҫ тухнӑ. Тепӗр хут кӑлармаллах, пӗтӗмлетрӗҫ ӑна пахалакансем. Хальхинче акӑлчанла текст та хушмаллине асӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов.